Sunat si hatib ini mentartib antara rukun-rukun khutbah. Alhamdulillah, pertama nitu kalo. Hanyar Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, nang kedua. Usikum wa nafsi bi taqwallah, nomor tiga. Nah, hanyar ayat Quran nomor empat. Nah, itu di susunan macam itu sunat. Susunan sedemikian sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Yang ke-13 daripada sunat-sunat Jumat. Al-ityanu bil musabba'at ba'daha wa qabla an yuharrika rijlaihi wa yatakallama. Al-ityanu bil musabba'at ba'daha, mendatangkan dengan yang saraba tujuh sesudah Jumat, dan sebelum bahwa dia menggerakkan dua kakinya dan berbicara. Jadi posisi masih dalam duduk tasahud akhir. Baca nang saraba tujuh. Al-Fatihah tujuh kali, wa qul huwallahu ahad, surah Ikhlas, wal mu'awwidzatani, Falaq lawan An-Nas, sab'an sab'an, tujuh tujuh. Itu sunat itu. Wa yaqulu ba'daha, dan kemudian dia mengata sesudahnya tuntung tadi, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatika bi fadlika amman siwak, arba'an, empat kali. Sunat itu. Yang ke-14 daripada sunat Jumat, ayyazida ba'dal khuruj minal masjid, bahwa dia menambah bacaan sesudah keluar dari masjid. Allahumma inni ajabtu da'wataka wa hadartu jumu'ataka wa sallaitu faridataka wa intashartu laka ma amartani farzuqni min wasi'i fadlika wa anta khairur raziqin. Bacaannya itu. Sudah keluar dari masjid, Allahumma inni ajabtu da'watak. Ya Allah, aku sudah memperkenankan panggilan Engkau. Wa hadartu jumu'atak, aku sudah menghadiri Jumat Engkau. Wa sallaitu faridatak, aku sudah sembahyang yang Engkau fardukan. Wantashartu, dan aku keluar. Kama amartani, sebagaimana Engkau perintahkan kepadaku. Farzuqni, maka berilah aku rezeki, min wasi'i fadlik, daripada keluasan anugerah Engkau. Wa anta khairur raziqin, Engkau sebaik-baik orang yang memberikan rezeki. Kan dalam Quran disebutkan apa? Dalam surah Jumat, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Fa idza qudiyatis salah, bila tuntung sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah kamu di muka bumi, wabtaghu min fadlillah, cari anugerah Allah. Nah, makanya tadi, wantashartu kama amartani. Sekarang aku bertebar di muka bumi sebagaimana Engkau suruh akan daku, farzuqni, maka berilah aku rezeki. Yang ke-15, disunatkan pula masalah Jumat ini taharri jama'ati fajril jumu'ah, mengintai jamaah subuh Jumat. Karena ini termasuk di antara jamaah yang paling afdal sembahyang itu adalah sembahyang Jumat. Kenapa? Karena sembahyang Jumat itu jamaahnya fardu. Jadi paling afdal sembahyang berjamaah, sembahyang berjamaah Jumat. Nomor duanya apa? Sembahyang subuh Jumat berjamaah. Nah, jadi kita disunatkan mengintai, mengintai, merencanakan. Mulai wahini sudah berencana, kena subuh ni aku ke Jumat. Subuh ni aku sembahyang berjamaah. Nah, itu mengintai. Taharri jama'ati fajril Jumat. Nang ke-16, disunatkan jua dalam hari Jumat itu ziaratul kubur, ziarah kubur. Khususan wa khususan al-walidain, khususnya kedua orang tua nang sudah mati keduanya atau salah satunya. Karena ujar para ahli mukasyafin, orang-orang nang ahli kasyaf bercerita bahwa hari Jumat itu dan sampai besoknya hari Sabtu itu roh-roh mereka ada dalam kubur. Jadi kalau kita ziarah pada hari itu tepat bertemu. Kita ziarah hari Jumat atau hari Sabtu itu orangnya ada dalam kubur. Ujar orang-orang nang mukasyafin. Ya, orang-orang nang diberi Allah kasyaf. Jadi mun kita ziarah kada hari Jumat, kada hari Sabtu, ziarah jua cuma menziarahi batang tubuhnya haja artinya. Kalau handak batamu lawan roh-rohnya di situ hari Jumat atau sehari sesudahnya Sabtu. Dalam hadis disebutkan oleh Rasulullah, "Man zara qabra abawaih aw ahadahuma fi kulli jum'ah marrah, ghafarallahu lahu wa kana barran biwalidaih." Barang siapa ziarah ke kubur kedua orang tuanya atau salah satunya, jikalau hanya saikung nang mati, tiap-tiap Jumat sakali, tiap Jumat sakali, tiap Jumat sakali, maka dia tercatat sebagai orang yang bakti kepada kedua orang tuanya, walaupun semasa hidup sidin kita durhaka. Walaupun semasa hidup sidin kita durhaka. Tapi dengan kita memperbaiki sesudah sidin wafat, tiap minggu, tiap Jumat, tiap Jumat kita ziarahi, nah, akhirnya kita dicatat sebagai orang yang bakti. Ada lagi hadis lain yang mengatakan bahwa barang siapa ziarah ke kubur orang tuanya pada hari Jumat, pagi kah, sesudah Jumat kah, asal hari Jumat, maka dia dapat pahala haji tammah sempurna. Dapat pahala haji tammah sempurna. Kahajjatin tammah, seperti haji. Ziaratul kubur wa khususan al-walidain. Nang ke-17, disunatkan lagi pada Jumat itu salatut tasbih, sunat tasbih. Lima fiha minal ajril kabiril laiq bi imarati yaumil jum'ah, karena sesuatu yang pada sembahyang tasbih itu pahala yang besar, yang tepat, yang cucuk dengan memakmurkan, menghidupkan hari Jumat itu. Jadi hari Jumat ini adalah yaumul ibadah, hari ibadah. Jadi jangan dialih-alih hari Jumat diulah hari gotong royong. Hari Jumat gotong royongan, beberasih got segala macam. Nah, itu sebaiknya jangan hari Jumat. Jumat ini sudah berasih, hari Kamis mestinya beberasih ini tuh. Hari Kamis sudah bersih, gotong royong, got segala macam. Buhan pemerintah rajin di pasar-pasar tuh, pegawai-pegawai bejurut, bersih. Hari Jumat, mestinya Kamis, ya Jumat sudah bersih, siap untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hari Jumat hari yang dimakmurkan dengan ibadah mestinya. Perlu diusulkan jua nih tuh, supaya dipindah. Nang ke-18, adamu takhattir riqab. Nah, jangan sampai kita di masjid itu malangkahi bahu urang. Itu makruhnya bersangatan makruh, mendekati kepada haram, bahkan menurut sebagian ulama itu haram. Kita melangkah, nah, melangkahi bahu manusia. Kita datang ke masjid ini terlambat, datang ke masjid terlambat, lalu kita hendak mencari tempat nang kosong di mana ada, nah, mencari tempat nang kosong melangkahi bahu-bahu orang. Nah, itu makruh, bahkan ada yang mengatakan haram. Lain halnya, lain halnya di muka tuh ada kosong. Nah, di muka ada kosong. Kita langkahi ya orang mendatangi nang kosong itu, itu dibolehkan. Kenapa? Karena taksir kada diisi. Mustinya kan di muka dahulu isi, nah besasar. Ini kan di muka kosong. Kita terlambat datang, kita mencari nang kosong itu, itu dimaafkan kita melangkahi. Nang kada boleh itu kita mencari-cari, oh, di mana nang kosong ada nih. Nah, memutar melangkahi orang itu kada boleh. Kayak kita misalnya sembahyang, kada boleh kita kalau melibas di hadapannya tuh. Orang sembahyang kada boleh, haram. Tapi amun orang ini sembahyang di intang lawang, nah, sembahyang di pintang lawang, ini salah nang sembahyang. Libasi kada apa-apa nitu. Inya taksir. Taksir. Sama nang tadi, di muka kada tapi diisi, di belakang badahulu hibak, atau kita nang terlambat datang, orang ke muka, biar melangkahi inya kada apa-apa nitu. Lagi kada diisi. Nang ke-19, al-masyyu ilaiha ma'as sakinati wal waqar, disunatkan berjalan kepada Jumat itu dengan tenang dan tentram. Artinya kada tagupuh-gupuh, kada tagasak-gasak. Sunat. Nah, as-sunanul mukhtassatu bil khatib wal imam, ini kemudian sunat-sunat yang khusus dengan khatib dan imam. An takunal khutbatu alal mimbar, sunat khutbah itu di atas mimbar. Au ala murtafa'in, atau atas tempat yang tinggi. Munnya kadada mimbar nang apakah? Asal tinggi tempatnya. Nang kedua, ayyusallima inda dukhulihi wa indal mimbar qabla su'udihi. Disunatkan si khatib ini memberikan salam ketika masuk masjid dan di sisi mimbar sebelum naik mimbar. Jadi si khatib ini begitu dia masuk masjid, sunat dulu memberi salam kepada orang nang di sekitar mimbar itu. Nang ketiga, ayyuqbila 'alal musallin, sunat si khatib ini menghadap atas jamaah, ba'da su'udihi, sesudah naiknya dia ke mimbar, wa yusallima 'alaihim, dan memberi salam pulang kepada mereka. Nang umum salamnya pulang. Nang keempat, ayyajlisa halatal adzan, disunatkan bahwa si khatib itu duduk ketika azan. Nang kelima, ayyubadira ilal khutbah ba'da faragil adzan, bahwa si khatib ini disunatkan bersegera khutbah sesudah selesai azan. Begitu tuntung azan, lakasi mahutbah. Nang keempat, ayyurattiba baina arkanil khutbah, sunat si khatib ini mentertib antara rukun-rukun khutbah. Alhamdulillah, pertama nitu kalau hanyar Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, nang kedua. Usikum wa nafsi bitaqwallah, nomor tiga. Nah, hanyar ayat Quran nomor empat. Nah, itu di susunan macam itu sunat. Susunan sedemikian sunat. Ayyurattiba baina arkanil khutbah. Nang katujuh, antakunal khutbatu balighah. Sunat bahwa adalah khutbah itu fasih. Pengertian fasih di sini adalah khutbah itu disunatkan fasih. Fasih itu bahasa Arab jua. Artinya apa? Fasih itu lapasnya. Lapasnya nang nyaman didengar, nang lumrah. Termasuk fasih. Kita menyampaikan kalimat-kalimat khutbah itu kalimat nang orang nang kebiasaan banyak mendengar. Jangan kalimat-kalimat nang orang banyak kada mengerti. Ini kalau khatib bepidato di kampung-kampung atau di kota-kota di sini, nang banyak orangnya kada terpelajar, nang kada mengerti bahasa-bahasa wahini, itu kada balighah. Kada balighah seperti bahasa-bahasa Latin, bahasa-bahasa Inggris seperti dibuatnya dalam khutbah. Partisipasi, didikasi, nang apa kada mengerti jua artinya orang. Untuk benaham jemaah, nang apa arti didikasi, apa arti definisi. Nah, itu kalau demikian kita jadi khatib menyalahi aturan. Menyalahi aturan. Kecuali nang hadir ini sarjana orangnya, nah ayuhan itu. Ada masalah. Mafhumatan, dan dipaham, qasiratan, pindik. Yang panjang. Kan ada istilah khairul kalam ma qalla wa dal. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Sebaik-baik pembicaraan itu yang sedikit tapi terarah. Orang nyaman mengingatnya. Seperempat jamnya cuma terarah. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Nang kedelapan, alla yaltafita yaminan wala shimalan asna'aha. Sunat bahwa si khatib itu tidak menulih kanan kiri pertengahan khutbah. Jadi khatib tu sunat muhanya nitu lurus saja ke situ. Jangan nang bapak-bapak, hadirin hadirat, nah muha ke kiri, nah itu menyalahi aturan. An la yaltafita yaminan wala shimalan asna'aha. Nang kedelapan, kesembilan, ay ya'tamida biyasarihi ala saifin aw asa aw nahwihima. Sunat bahwa si khatib itu memegang dengan tangan kirinya pedang atau tungkat atau seumpamanya. Senjata. Zaman Nabi itu pedang di tangan kiri. Nah, kalau mau khutbah, tangan kiri itu pedang. Ini supaya menambah haibah si khatib. Hanya ada pistol, bisa pistol bahari itu nah. Khutbah tuh. Tangan kiri nih tuh. Nang ke-10, ay ya'tamida biyaminihi 'alal mimbar, dan nang ke-10 tangan kanannya pang mengikuti mimbar. Ini bahapal ya pengkhutbahnya orang. Bahapal aja tangan kiri sebuting tungkat atau senjata lain, tangan kanan mengikuti tiang mimbar. Nah, itu mesti nang sunatnya. Nang ke-11, ay yakuna julusuhu bainal khutbataini biqadri suratil ikhlas. Nah, bahwa adalah duduknya si khatib antara dua khutbah sekadar surah Qul huwallahu ahad. Nang ke-12, ay yatayamana fil mimbaril wasi', bahwa si khatib itu menganan, menganan pada mimbarnya nang luas. Kan kita naik, misalnya khatib naik mimbar, betis kanan dahulu. Nah, naik. Berputar awak nih ke mana kaina? Nah, berputar ke sebelah kanan. Jadi menghadap ke makmum nih, nah, berputarnya ke sebelah kanan. Jangan ke sebelah sini, berputar ke kiri. Nah, itu menyalahi aturan. Sunat si khatib tuh kalau naik mimbar, berputarnya berputar ke arah kanan. Nang ke-13, ay yakhtimal khutbata tsaniyah, bahwa sunat menyudahi khutbah kedua biqaulihi astaghfirullah li wa lakum. Menyudahi khutbah yang kedua dengan perkataannya astaghfirullah li wa lakum. Khutbah pertama ke barang hanya itu sunat jua. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Nang mandangar ni baistighfar begitu. Itu menyuruh khatib. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin. Fastaghfiruh, jar si khatib. Baistighfarlah kamu. Innahu huwal ghafurur rahim. Jangan baranai kita, mesti astagfirullahalazim. Nah, jamaah nih. Ini suruh khatib baistighfar. Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Nang ke-13, an la yusyira biyadihi, bahwa dia tidak mengisyarat dengan tangannya. Mahutbah nggak orang tangan-tangan, kada ada orang itu. Kayak berpidato. Illa li hajah, kecuali ada hajat. Fayusyiru bis sababah, maka dia mengisyarat dengan telunjuknya. Nabi kita pernah di waktu mahutbah berdoa sambil tangan kanan sini mengisyarat demikian. Doa. Waktu doa. Nang ke-15, an la yadukka darajal mimbar birijlihi aw asa, sunat bahwa dia kada mencatuk tangga-tangga mimbar dengan batis atau tungkatnya. Pang tuk naik ke tangga tungkat ini, tak naik nah, dikencangakan manu tungkat nitu. Nah, jangan demikian. An la yadukka darajal mimbar birijli au asa. Nang ke-16, adamul isra fis saniyah. Nah, kada belakas-lakas pada khutbah nang kedua. Jadi ibaratnya khutbah nang pertama tuh apa ngarannya, galai membaca. No, perlahan khutbah kedua memperapas membaca. Nah, itu menyalahi aturan. Sama aja khutbah pertama kedua sama. Nang ke-17, qiraatu surati Qaf ba'da qiraatil ayah, disunatkan membaca surah Qaf sesudah membaca ayat nang di dalam khutbah itu. Nang ke-18, ayyubadiral muadzin fil iqamah ba'dal faragh minal khutbati mubasyaratan. Nah, bahwa bersegera muadzin pada kamat. Bersegera muadzin pada kamat sesudah tuntung daripada khutbah. Mubasyaratan, langsung. Jadi tuntung si khatib ini, "Wallahu ya'lamu ma tasna'un." Ron khatib, langsung aja lagi kamat. Langsung kamat. Nang ke-19, ayyubadiral imam ba'dal khutbah ila salah, bahwa bersegera si imam sesudah khutbah itu langsung sembahyang Jumat. Nang ke-20, ay yaqra'a, bahwa membaca si imam fi salah, pada sembahyang Jumat itu, jahran, benyaring kaya sembahyang malam, suratail Jumat wal Munafiqin, awil A'la, atau surah A'la, sabbihisma rabbikal a'la, wal Ghasyiyah, dan hal ataka haditsul ghasyiyah. Nah, itu sunat. Masailu minal Jumat, masalah-masalah daripada Jumat. Idrakul jumu'ati, memperdapati Jumat. Iza adraka rak'atan ma'al imam adrakal jumu'ata. Bila memperdapati seseorang satu rakaat beserta imam, memperdapati dia akan Jumat. Wa yudrikuha kadzalik, memperdapati dia demikian. Iza adraka ma'a masbukin, bila memperdapati beserta masbuk rak'atan, satu rakaat, inda Ibni Hajar, menurut Ibni Hajar. Imam sudah di rakaat nang kedua. Imam di rakaat nang kedua sudah membaca Fatihah sidin. Datang kita tadudi, tadudi datang kita. Nah, kita sembahyang mengikut imam masbuk, artinya menambah cukup sarakaat. Menambah cukup sarakaat. Lain hal kalau sudah imam di tasyahud akhir. Nah, imam sudah duduk di tasyahud akhir, kita datang, kita sembahyang usalli fardal Jumat, tapi gawiannya empat rakaat. Gawiannya empat rakaat. Karena datang sudah imam tasyahud akhir. Seperti demikian jua halnya kita memperdapati beserta orang yang masbuk satu rakaat. Kita datang ke Jumat, imam sudah tuntung sembahyang Jumat. Cuma masih ada lagi nang masbuk. Nah, nang masbuk masih ada. Umpat kita nang masbuk ini. Kalau sawat kita umpat sarakaat, kita menambah sarakaat aja lagi. Menurut Ibni Hajar, khilafan li Ramli, bersalahan bagi Ramli. Kama qala sahibu Safati Zubad, wa jum'atun yudrikuha bi rak'atin. Al masbuqu alladhi lam yudrik ruku'as saniyah, rak'atis saniyah, yanwil jumu'ata wa yusalli arba'a raka'atin zuhra. Nah, yang kisahkan tadi, orang yang masbuk nang kada memperdapati ruku rakaat kedua, dia baniat Jumat tapi sembahyangnya zuhur empat rakaat. Wa hadza ma'na qaulihim lana syakhsun shalla wa la nawa wa nawa wa la shalla. Ada pertanyaan. Ada orang sembahyang tapi kada baniat, dan dia baniat tapi kada sembahyang. Jawabannya ya nang kisahnya tadi. Ini sembahyang juhur, kada baniat juhur, niatnya Jumat. Tapi sembahyangnya sembahyang juhur. Nang ketiga, hukmul isytighal an salatil Jum'at ba'dal adzani tsani, hukum bekerja daripada sembahyang Jumat sesudah orang azan yang kedua. Apa hukumnya kita bekerja? Yahrumul isytighal, haram kita bekerja. Anha, daripada Jumat itu, bibai'in, dengan bejual beli, au nahwihi, atau seumpamanya, sekalipun ibadah lain. Orang sudah azan nang kedua. Nah, orang sudah azan kedua, kita masih ada kesibukan di rumah atau di toko, ada masih berjual beli, itu haram. Atau kita ada wirid lagi yang belum tuntung, haram. Karena sudah azan kedua itu kita mesti sudah di masjid. Wa yukrahu, dan dimakruhkan jual beli apa segala macam tadi, in kana ba'da zawal, jikalau sesudah azan pertama. Wa qablal adzani tsani, sebelum azan yang kedua. Ini rancak orang nang di kampung-kampung, di kota-kota, di mana-mana. Orang mahutbah di warung dudukan. Ya Allah. Sambil nginuman di warung. Orang sudah bang kedua mendengarkan khutbah itu kada boleh. Kada boleh itu. Itu mesti mendengarkan khutbah. Karena kada boleh bekerja, bekerja nang apa aja, bebacaan aja kita kada boleh. Nah, kalau sudah orang azan nang kedua nih tuh, apalagi di warung dudukan pandiran, sudah orang kamat hanyar parakan. Kada boleh nih tuh. Hukmul isytighal anis Jumat ba'dal adzan, sesudah azan nang kedua. Kalau sesudah azan pertama masih makruh. Sudah azan kedua haram. Jadi warung-warung nang parak mestinya tutup gitu. Melayani orang nang berbuat haram. Sama pada haram juga menjuali minum, orang sudah mahutbah itu kada boleh lagi. Wa yukrahu in kana ba'da zawal wa qabla al-adzani tsani. Nah, lain halnya orang-orang nang kada wajib Jumat, nanti kada jadi masalah. Misalnya kios, dagangan, toko nang jaga bibinian, bibinian kada wajib Jumat kan? Nah, nang nukar bibinian jua kada jadi soal itu. Nang haram ni orang-orang nang wajib inya melaksanakan Jumat. Nang keempat, hukmu safari yaumal Jumat, hukum musafir pada hari Jumat. Yahrumu safaru, haram kita musafir pada hari Jumat, iza tayaqqana, bila mana yakin, au ghalaba ala zannihi, atau kuat atas sangkaannya, annahu la yudrikul jumu'ata, bahwa dia kada menemui Jumat, fi maqsidihi, pada tujuannya, au fi tariqihi, atau pada perjalanannya. Ini hari-hari Jumat sesudah sembahyang subuh tapinya. Sudah sembahyang subuh sudah berangkat. Sedangkan berangkat ini mungkin hanya sampai ke tempat nang dituju tu pukul 2 kaina. Dan di tengah jalan ini kada ada masjid, kada ada. Nah, haram kita musafir. Haram. Kecuali kita yakin bahwa ke tujuan tu sampai sebelum Jumat sehingga sempat umpat Jumat, atau di perjalanan ini ada masjid-masjid nang kawa disinggahi untuk sembahyang Jumat, nah itu boleh. Wa illa, jikalau tidak demikian, fayajuzu, boleh. Boleh. Ya, musafir besokan hari Jumat kita ke Banjar, ke mana boleh, asalkan ini di jalan ada masjid, orang sembahyang Jumat singgah. Nah. Lain halnya kalau kita musafir sebelum subuh, pukul 4 malam Jumat musafir. Nah, itu perai. Ya, kalau kada sembahyang Jumat kada apa-apa, boleh aja. Karena masih belum waktunya subuh nitu. Nah, kemudian selanjutnya mas'alatul istikhlaf. Ini masalah tata cara mengganti imam nang dalam keadaan rusak di pertengahan sembahyangnya. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، برحمتك اغفر لنا برحمتك. وسعنا مقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. يا الله يا الرحمن الرحيم، ببركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، أنت ابن الرحمن، اغفر لنا برحمتك. وسعنا مقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم، السلام عليك يا جبريل عليه السلام، نكر ناكر معاكب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنهم، ثم إلى أرواح الحبيب أحمد عبد الأمين وعلى نور الحي الكريم الحداد عيسى الكريم محمد محجب عيسى محمد عيسى أبي بكر العسر وجميع السمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح أبو بكر عبد العزيز السعداني أبي سعيد أبو بكر الحفصي سقيا المسلمين السمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح حبيب حسين عيدروس سلطان جاكرتا، حبيب محمد عيدروس الحبشي. ثم إلى أرواح خصوصا حبيب علي بن حسين الحبشي سلطان سيون، ولد حبيب علوي الحبشي في سولو وجميع المسلمين السمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح حبيب سالم عناد الشباك. ثم إلى أرواح حبيب عبد الهادي السقاف في حضرموت وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح سيدنا مولانا محمد المبارك وعلى آله وأصحابه الأخيار. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المبارك وعلى آله وأصحابه الأخيار. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب الأسرار سيدنا ومولانا محمد المبارك وعلى آله وأصحابه الأخيار. عدد نعم الله الظالم. ربنا ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وكنا من الخاسرين. اللهم اسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم فرج أمة الشيخ محمد. اللهم فرج أمة الشيخ محمد. واستر أمة الشيخ محمد. وارحم أمة الشيخ محمد. وزور أمة الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.